may ada ko ay yung maupay nga sumat. Ang maupay nga sumat, ang sinisaring 5 nga plywood, 50 nga pawod. No kahoy. Pero amod ton akon di rin pa maupay nga sumat. Di pat mas morupay. Tatagang kamong bahay kubo. Andaan na ayad. Wow, salamat. Salamat ang Ginoong dagang kita ka. Magang salamat sangkay. Hinimo. Pasalamat kita iyan talon, hayra pamilya. Imuliwat sangkaya. Hayra pamilya no. Hayra pamilya. Nganad ton magpapaabot pa kay bay, magdamo pa. Pakuntalo may maghahataging bugas. Ano kung taloy la ito waray pa. Kaninan aga nagkambas kita didtohan mga bahay kubod. So nagdown kita hin 15,000 kung makita ka mo iton man. 15,000 iton. So may dapahiton balance na 15,000. Ipagbayad ko niton sunod na nga Domingo. Ipag-deliver mismo. Ginitihan kahan. Piso. Kwarta iton. Ginihiram mo siton. Ginihiram mo. Ay. Iba man timbo siya. Sino baga makurukul. Makusog-kusog yan. Otro. Ay. Good morning. Mapangod to. Good noon. Today is 12:03. Kita. Yan ikaduha tayo niya ng ito na mahirimo nga ustoryahon kay duro tak kalipay yan mga kasangkayan mahitungod duduha nga mga buta andi rin nagpapakita nga magtihayon nga tagalapay mahitungod gudman it kahimtang hanirap panimalay. Actually didahan Biyernes nasingad to kita Biyernes ba to kung kakulap didahan Biyernes karon ba kadto basta nasingad to kita pagpasabot nga may adam mag-aatop anirasim himo na lako nga pahod mahitungod nga konsim mapaso-paso kay summer na. So an nahitabo hito na nagpa-estimate kita pera nga kuan pera nga pa yung mga kuntaloy ladto takay kay natuod logod ko kay pag-estimate ko hiton kay pera na nagbago na sumiring tagpira daw ko na iton ang bahay kubo mamay kala may adanira na gusto kong tadto iksurpresa takay kaya to pamanya semana tabay nagtiram kumbagang nagkukuang kahit bugas lumagtok yan nagpaparayaw ko ini ipaparayaw ta kay nakag-down kay may da nagpadara mamay kalatunton yung abiga ka nadara pa ton aton sinisaring ko makurigod talaga pagluluwas iton pangarong bulig pero adto probar man la kung taloy pero maron ka mo kaninan aga nagkambas kita didtohan mga bahay kubo didto yan mapakadto kita papakita ko kamo ay kuan mga bahay kubo ba didto Diversion Road now siyempre kanang lanong ko ininig parayo ba na ito para saan ko ininig parayo kay di lang na rumamay nga magpapabalay alagat magpapabalay okay akon pero pinagihad to naton pa na naton baga na himang rawan siyempre una nga daan papasalamat kita kay Ginoo kay amo tong permit gin si siring akon ton nagpapasalamat kay hayra pamilya salamat iti laging luluwas ay kita pagpasalamat at tagsa pasalamat lako ng kita yung Ginoo nga nasugad nga hira inin may da mga blessing mga unexpected so ipapakita ko itinin nga resibo 5x3 nga kubo entonces saktuhay la ira pero parehas la andidtot ira panimalay pero magiging mahuyayang itira pagkaturog kaya ito nga bahay kubo tinud gudman asya kung bahay kubo gudman kung mo iglilipat ngadto ibang lugar madali lat pag-alsa ini free delivery na so nag-down kita hin 15,000 kung makita ka mo iton man
15,000 ito. Nag-down na yung 15,000. So may dapahiton balance na 15,000. Ipagbayad ko nito sunod na nga Domingo. Ipag-deliver mismo. Uupdan ta ito. Ngan buburo bisitahon ta. Yan na nga simana. Hiton ira pag-ayad. Siyempre, ipaparayo ta ito kay wala agad ano. Ininhiya nga tao. Di rin hiya kuan. Di rin hiya sinisiring pa tigsiring o ano sa hiya nga individual. Ano kay burumbahan. Hindi na nga dapat mutanin po. Ito na. So ipaparayo talainin. Dito niya kuan ha, dito niya baga usalat hiya nga private individual nga taga intergalactic. Mainumin tuba. Magigtagay ka nga nit hay sus pagbalon na lang dan kuan. Pagbalon pagbalon ulunan. Kaya dito slipskate dito. Magdali panos ka nga di ka na makautro. Di nga itong bumuhat itong lamisa. Ayaw kung pagdigaro-garo pagbuhat. Kaya may slide ka. Ba daw kay inumhin. Ito ubos itong 1/4. 1/4 hit dama. Takong duduhala ka mo. Di ka nga niya. Di ka nga magpaka. Di ka nga maglanay. Di ka nga maglanay. Pagbuhat ni mo. Goes. Hatagan ka na lang ito ni Guruli. Yes. Nauran man ay blessing. Sadang tayo na pasalamat. Blessing yun. Makalilipay la balik to niyo. Kalilipay kayo. Makatatara ba? Pinagigip kan radam. Damot ko. Damot kontra ni radam. Pero bisang paano? Manay maghahaklop kita. Nurnian. Adi kita yan Han Caitlin's Bamboo Furniture. Man, may danira din yung mga kuhan, mga sala seat. Actually, gusto ko lang ipakita kay diretso na lagi hapon inin advertisement kay gimpakyan ng tera kanina. So amoy ni gimpapakyan ha akon kung natagpira ko ninin. Kung aton baga bibisitahon. Okay, kontra ti chinilas. May danahin sala. May danahin sala. May danahin tinin nga lababo. May din naghihapon kwarto ng double deck adi pa ikbaw pero dako na inimtiupay kuno parahan magtiayon nga lagas. So ininhiya ang kantidad natag sa isinta idos libre na kuninin kuan libre na ninhiya ano pa inin delivery within tanawan. May dagyap nira mga sugadinin kataliwan aton mga gimpakyanhan anin din anilan din ni dapit may diversion road dito tanawan so total aton nalagi hapon pag Diyos nalagi hapon bar magkamungamon at trabaho ngamon at binubuhat kataliwan may danaton di nakitaan nagurugote. Tanda marabot luat indinhi. May danaton di nakitaan nga balay-balay gihapon. Man gurugutin hiya kontra na kadto didto. Pawod gihap. Ininluwad ko no natag 45 ko nini. Tag 45 ko nini. May da naghihapon baga puro pasamanos, lababo. May da naghihapon didiri mo anhim bata-bata. Kung makashoot pa'y bata. Away din niya.
Ini tag 45 ko ninin. Oo. Tapos siyempre nagsulsog man kita. O nagsulsog kita, siyempre amo tun ko baga nagkurokambas. Ito niya mga 6 ada ito niya 6 hour 60 ba ito. So nagsulsog kita nga di. Ang damo tong didi ano man oh. Damo tong diamond do. Damo tong didi tanawan mga bahay kubo. Oh. So nasinga di kita didi. Man. Oh, man, amin din kita ito nakahimang raw kay ano. Ang tag-igahinin din ni Roger Uranus or alagat Uranus. Ipapakita ko lang iyo kung din kita nag-order. Ay, mabidyo lang ako ha. Amo to ni Roger Uranus. Ito niya nga kuan, ito niya nga iagin ko kan nga balay-balay. Amo to niya kadako. Sugad ito niya, man. Oo. So ito niya kuno nga kadako 35 iton. Ginsumatang ko man niya nga para itong igharatag na tunduduha nga lagas ng mga buta, hindi nagpapakita. Igintagan lot kita ng discount kay para lot ko ni baga ayawat la kuno baga ano pa to nim siring. Mabindisyon ng gihapon ano. Nag-share luwat hiya mga inihiya nga kadako. Amo niya. Bubutangan to nirahin lababo ano. Bubutan niran lababo. Amo niya kadako ano. Pero niya ka size 5 ba no? 5x7 pero adi. 5x7. Tapos libre pagod ano kuan. Delivery na. Lagid. So sa ining kasimana ngayon pagtrabaho yan ang Domingo nga tiarabot amo li tira pag deliver pero manak magbuburbisita lak ngan hitira pag ayad. Tapos may din natong kuno jalousies ano. Lagid. Barnis na, naka-barnis, finished product tapos maupay kay bago ano. Bago. Dayri daan himo. Sige, thank you ha. Mano Roger. Hiya gihap baga nagpa gihap nagpaambit. Si kano 30 na lako no. Mamay kala iton. So yan mapakadto kita. Anduduha nga magtiayon para naton nira pa sa buton. Oo. Yo pastilan ton yung imo trabaho. Dila rumamay. So adi kita didi na magayan no hinapitanin kita kadali didi classmate. Actually andidahan kuan nagkambas na kita ngambaga nanginano amo sa ring kung anak bangin pawod na laba. Amo baga nagpa-reserve kita nga daanin 50 ka bugos nganin plywood. Ngambaga nagkontrata na kita gihapon kan just engage. Tungod gud man nga amo an himang rawan gabay na labay ko buso kuan. Pag gidawari man na didi Domingo yan na. Okay na oran pagod. Okay. Puta. Para di lagi kita ngalimot itong rasa. Iniban. Ini. Didi Halunas. Litson House. Ay paman. Ha? Didi lang dapit ha. Orat bang lang nira. Kuya bin kinuha kita. Iniban ba? Dadadong tayo nga tumasyar gyap kita hagutin nato nga paagi. Di entering kita yan naton lapay. Oo. Nga saring kapastilan inin nga iging paambit ba nga iging paagi haton nga bulig para handuduha nga magtiayon nga lagas nga di nakita ano. Baga makuha ko ang pagyaya kaning buta. Okay mo manluot. No. Inin at tinuod makurigod talaga pagluluwas itong pangangarong bulig. O dila rumamay itbaga pagluluwas maaro kita yung bulig no. Magdiano pa man labi na itiba no aton gin kukuanan gin babaribaran dirigad ha aton nga nadiri kita pagbulig kaya ako
igo lang kita ano naging papaalayunan ikitain sharing pa mga uripon alagat uripon nga di tinuod at masisiring labalitaw usahit mga nadang upaton inin diri ko man natatagad may tungod ito nga nabulig haton hini nga aton trabahoon in igula liwat ano nga nagkikita-kita pinanginginanot nira kikita to nira sitwasyon kung angayan ba sadang ba sugad ba ito niya sitwasyon nga dudwain talon niya lagas tapos iray nook yan amoy ito baga nangyanagaan tayo ito niya mga tambulig may tungod dito niya ira actually inutro ko tirinin di ka nga ako iging paagi lainin ngan bisan nga nit pagpapasalamat ko ay iyala permanente na babaton ayo pagpasalamat ako pasalamat kita igbaw Ginoo kay di kang kuno get ito na iya so na-share lalo at your blessing kita liwat mamalahi mo lalo kita hagutin natin yung pamaagi salita mo yung taksinisring ba unta nakakaintindi ano tanan ngan unta inabot ka mo hindi hinga punto ngayon yung pagkita kahit iba tubtublaha kuan tubtublaha katikangan tapos di rin na ginuhuman salit di rin nasasayod talaga kunti kang diin inin nga atong pinanlalapyok pinandadarahog di rin ti kang hakon di kang inin laluwat it iba nga magkirita nga igo laluwat gimpapaagi at itat paray tatep oo matuntak masisiring ginagyan tayo tatay pundo may danira balay di ba I mean di kita igo lang kita nga bagan nalabyog oo ayaw kita paghihapit at nabubulig amulay itong takuan di kita nag-iinihap kaya kita iniihapit mga tao nga nabulig lugod mga blessing ba paghihapit at blessing naton oo nakakarawat amen amen okay marami na kita ko pamati ko maigo gada oo maigo din ipag-agi oo malagay maigo din ipag-agi ko amo si din hitira ko ati giloloto saging uy saging yan ano hinutad to manuturing uy adimon kamo nagano kamo nagtatagay karas ako may tagayon hadi Nag-standby lang kami tayo timba. marasa diyan at kuan an mapula-pula Domingo waray man budget. abacaw Ginoo ko kay no hilaban at listahan Yung po, yun. Hindi kami standby. nakaturog hikuan nakaturog tay poreng ano ka mapenge kuan mabilis na kita kay amo nagtugo na nagkalugarengon sige la mabilis kita kana kadiani kita para duha kamo didto nga akon susumatanin maupay sige la didala kamo kana kakaptan pag ismagol ani baston hay na may daka baston Ada. Para ka maupod kami. oo Ay, tulungan. Manali. Anay. Sige, ako na lang. ha oh diri ka napakapot Tutungkod lang. oh tutungkod ha man tungkod Sige na nga. bahay ka mag-slide Dire. oh sige diri napakapot sige kapten na la ha wala gadi Standby kami din kay kuan. Patugnaw la. napatugnaw la May na
guba naman. Mao pay pagabot yung nga mao pay gud magkita-kita ko nabita pamatalabo kay bata. Huno nga ni pagtarithi. Naon kami saging. Anong padis? Waray, nagmagluto pa kami kami gamay man ira gintuon. Oo. Ading kuan man. Ano surahira? O dihin ano pa inin? Litson o diri. Kuan inin. Diri litson manok. Ano pa iton? An baboy. bo ano pa iton? Pagtawag ito din. Oo, gasi ko oh adi ha. Baben likuran dai. Ako ang kuran. Sige la, lingkod na ko dida. Oo. Why naglikuran ni yabi? Dito balay ni ha. Oh, ikot asawa ni? Yun eh. Oh, ikaw nit asawa. Naghatag ko yung number ako kay galit ko rin din. Mo pa ini kay ada ka mapakpak. Bida mapakpak. Hihi. Tatawag ngayon kung ano. Ayo pag senior kay bali magita maestro ngan hindi uniform. Ano itong ngaran? Kuya likod nga di kay. Saan kay gadla? Ayaw dida. Ayo dida. Ngaran Oh, nagpapanunuksok intala. Hindi ngaran kay di. Saan kay la? Asan kay? Oh, saan kay mga inkantungan alien? Bira daman. Ano nga vlogger ini? Iya. Direct vlogger, buburo balabag lagyap. Salamat giyang ngaran ng buro pala. Oo. Pati ba niyo kay Radam? Wari dida, irada madto duty ko no. Nagyaya ka na ako. Oo man, para di kita maginirayo, maginilaba. May ada ko ay yung maupay nga sumat. An maupay nga sumat, tikanghan, baraan nga. Charot. Di ba napakan niya kayo, ano, mano? Para pagpasabot kayo nga, kuntaloy ang kuro kuntaloy lang, nga, nagkuntaloy yan, pera ka plywood. O gido ko may datong dahing kinuan. Tinubit sa ring pahin kawil ano. Oo, kinubit. May talon tabot Ang sinisaring nga 5. pagkaon tambut. 5 nga plywood, marin. Tapos 50 nga pawod. Salam. Oo, tapos kung kuno kahoy. Man, Oo. kuwan lahin ni dinhi kay Paduros. madumog. Dos por dos ngan mga raisang. Bamang kuno ang maglilibor. Budligan na na. Bububligan na la. Yanihan. Oo. Pero amod ton akon di rin pa maupay nga sumat. Di pat mas morupay. Instead kuno nga magpukong kuno kita tinin nga kuan. Adit maupay nga sumat para iyo. Tatagang kamong bahay kubo. Andaan na ayad. Wow, salamat. Dili na mag-ayad. Bahay kubo. Baka sakto la itong kusina na la itong May da na kusina, may da na kwarto. Oo. May da gin baga sugada din hiya kadako. Oh, kan mama Or Virgie, kuan. baya dito dili. Kaya no nagkuan niyahin bahay kubo kay just in case man kuno baga orasin i-transfer o madali na lat pagbalhin mapaparo pasag-pasag iya. Oo, diri man kuno. Tapos brand new iton hiya nga bahay kubo kay aay dun pala. Magtitik ang buwas Domingo nga adlaw ipag-deliver nganhi. Amot maupay nga sumat para iyo. Sakto la itong ani kita. May na jealousies iton, may daton jealousies nga kwarto. Oo, basta bahay ko po. Gido ano. Salamat sa kay. Oo. blessing Kuan kahan Ginoo para Ba, oo. Usala ko nga gin kuan baga gin instrumento ba. Actually inin may dalaton haton baga nakubit sharing pa may dalaton nakubit pag papaalayon. Kay sharing pa makuri pagluluwas. Wala magyab kami na. Mm. Wala lang balay ka pero sige lang kahit nakakakuan basta hiragod importante kay bulig. Kanan amo gud number kay pagkaon na tam nabubulig na era. Makuri pagluluwasit pangangarom bulig kay pasilan Ginoo. Ada kay may daman baga sharing pa nakubit. Ano ton nga yung kakaputan nga piso? Turuonon. Ore kay himatay. Alagat turuonon. Mailog. Alagat turuonon. Gimbabahog la iton kaya ka. Himatay alagyan mo himatay. Inin iton niya dalak ng sisering dito niya kuan nga tao, share politiko, diri dito niya tigsiring or ano man o sa ito niya nga individual nga. Baga naka sharing pa niya signa na la kuno nga kuan la kuno kita inin ginhimo gyap lagyap kita Ginoo nga para gyap mag-sharing blessing no. Salit tayo na nakabati ka an maupay nga sumat tika bara aho tikang kan Antonio. O gido tatay. Ay, baga nakabati Mm.
Alagat chuton nyo. Alagat dit chuton nyo. Pero nakakuha na ako. Gini mo pakinin nga tiyo. Wag, kung may datiyo, may datito. Wala gano'n. Ayot angkol. Bay, sumirin ka pa. Wag angkel. Ano man wala yung sponsor yung mga nipon? Ito na. Nakakuha ka ito. Nanuna. Nagpapustiso challenge siya pakiton. Ano rin mga ngipon. Pinamutang natin ngipon. Oo, napulo. Napulo ito nga beneficiary. Sana mabalik pa ito. Sana ultra, no? Oo. Dahil rinigam ko ng nipon na karabaw. Karabaw dito. O iya ko nga naging bubutangan ko latak ngipon pigal. Pistiso man gyapin eh. Piso ako Nagkakaluwa-luwa usahay pag wala na lang ng wara na. Mayhan na po pusti. Ipapakihan ko ta kalugarin ko anong kumanin pagkaon charot. Joke la. So amo ito na naton kon ha. Pastilan. Baka ma-deliver iton sunod nga Domingo. Inin ging kita kon maagian. Kon man ton free delivery so may damo ko nito mag-aalsa. Katapos sa ring ko nga may datunto ko. So may ring hira kuno may da ko tunto ko. Ikaagian kasi. Pwede ton dinhi. Pamati ko dinhi. Ani ton niya dinhi mabubutang. Kay diri kay siring hantag iya dinhi. Yung papapilit lahira. Ang kuan nga nila dito, kami lahat nagbut-but nga hikay para harani liwat hira di daamon pagkuan kay pagluluto. Wala pa man abuhan na kuan pa kami. Nabaraka gyud kami mga layo hira yan nakaburta. Mga layo hira bangin hira. Kuan bangin. Nabaraka kami. Kaya na magtuon. Tatagan na namin hirang bugas, kuan. Dahil nagtutuon nga. Nagtutuon. Ada kay ginaano man nimo pakakita iton kun nagkakalayo na. Maram ito nila kay pero natin maram ka kuan ini nila talaga nagtagluluto man para bantay ito nila tak anak kuan lakat kami siya pa ba't magluto ato man nila nagtuon ng saging lang ngayon logot to no amo tatagal na naman ito nila bugas tapos nangahoy kahoy maano din mo kuan kay mananggiti niya hadihan ba di pa na ako niya sumuro pa igakanita la din niya da amo din niya kay pwede bisan kuan katanggalon na lang aton nga mga kuan kay bangin ang tag-iya magsiring kay nasing pinigpilig nga gawat. Oo. Dito rarayo dito ay susugad-sugad nga dito. Kaya at least ito niya pwede ito niya maalsa iton nga bahay kubo. Bahay kubo man ito niya. Madali la ito niya pagkukuan. Pero kay ito nga di na print hawano naman ito. Madali la makakakuan iton kay pamati ko diri man ton bugos nga ira kukuanon. Bagahin pilin-pilin ito na. Tahala ha. Sugaron tala na ani pira ka minutos na ini. 10 anyos. Hala. Again, damo nga salamat pasalamat na lagi ta mano nga daan. Salamat kuya. Salamat. Salamat kita pagpasalamat. Sige dako Oo. Salamat ang Ginoo dagang kita ka. Upayan. Salamat gyapon sangkay. Nawagang salamat sangkay hinimo. Pasalamat kita iyan talon hayra pamilya. Imo liwat sangkay nga ginhimo ikaw nga instrumento para tapos sa iya. Makit ang kami hiton. Salamat kita hayra pastilan. Iya. Hayra pamilya Hayra pamilya. Ngan hadton. Ngan nag-sponsor. Diri ngan hadton magpapaabot pa kay magdamo pa. Labi na siyempre balay mo may siyempre pakuntalo may maghahatagin bugas. Kuntaloy la ito waray pa. Kuntaloy la malay na to. Kuntaloy baga. Baka medyo magaan-gaan na gyap kami. Malay na to may maghatagin bugas, may maghatagin usually bugas Bugas ito importante. Bugas mat importante no ba man itsura adan mga piso nga kaya pinagihay gino pastilan Ginoo hiya ko duro naklipay kaninan aga pakabati ko hiton nga pagkadto ko panginano pagkambaso nag puligas pagasakdayon nga dito Ginoo ko actually. So again, yan kun maging mga ropakero. Again, this has been your friend from another stars.
Ako'y magpapabilin lagi hapon nga iubos nga sangkay. Ako'y sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Ginitihan kahan. Oh, piso. Korta iton. Ginihiram mo si iton, ginihiram mo. Yes. Balito tala. Oh. Okay. Like,